Аҵарауаҩ, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аветеран Ермолаи Аџьынџьал ииубилеи аҳаҭыр азы еиҿкааз аҭҵаарадырра-практикатә конференциа аҟны иара изыркит имаҷымкәа ажәаԥхақәеи адныҳәаларақәеи. Иара ианакәзаалак ҩ-мцакы дрыбжьагылан. Ижәлар рхьаа ихьаан. Ганкахьала ауаажәларратә политикатә қәԥара, даҽа ганкахьалагьы ижәлар ркультура аҭҵаара. Аҩыџьарагьы ламысла, хьыӡла-ԥшала дара арҭ аусқәа рыҩбагьы, ус уҳәар ҟалозар, акапанга иақәуҵар, сгәанала, аԥыжәара агоит иуаажәларратә политикатә қәԥара. Аха арҭ рыҩбагьы иара иԥсҭазаараҿы еицылеит. Ермолаи Аџьынџьал иқыҭа гәакьа Ԥақәашь ашкол даналга арратә маҵзурахь иԥхьеит. Уи анихига аамышьҭахь дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Иҵара аныхиркәша, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус иуан. Аҵарауаҩ ҭыԥс иааникылалакгьы, ҭакԥхықәра ҳаракыла иус дазнеиуан ҳәа азгәарҭон аконференциаҿы иқәгылоз. Ауниверситет даналга нахыс аусура далагоит аԥсуа ҭҵаара институт аҿы, аҟазара аҟәшаҿы. Рацәак араҟа аус амукәа ихатә гәаԥхарала диасуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахь. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟынтә ҿыц ашьақәыргылара зҭахыз, аԥсуацәа зыҟәныз, аԥсуа жәлар рыбзазара изкыз акыр материалқәа еизигеит уаҟа напхгара азҭоз аамҭак азы Иура Гәдиса-иԥа Аргәыни иареи. Аҭҵаарадырразы акыр актуалра рымоуп аҵарауаҩ Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых иазку иҭҵаамҭақәа. Убасгьы иара дравторуп жәларбжьаратәи азин азҵаарақәа ахьышьҭыху астатиақәа. Ермолаи Аџьынџьал иҭҵаарақәа рнаҩсгьы еснагь ҳтәыла ауаажәларратә усура далахәын. Иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа инадыркны, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз дыруаӡәкын. Асовет аамҭазы аҳәынҭқарра анапхгара рыхьӡала ирышьҭыз, аполитикатә ҵак ду змаз, адокументқәа еиқәзыршәоз дреиуан. Убри иахҟьаны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ишьклаԥшуан. Ҳмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара хыбаҩқәас иҳамаз зегьы, убырҭ зегьы зҿыз ашәҟәқәа анырыҩуа, са исгәалашәо, наҟ ианырыҩуаз, нас ашьҭа ихыланы, нас ареакциа аныҟалоз, зегьы абри изырцыхцыхуаз, абас мҩа кылхны инеиуазар, абасгьы иаҭахуп ҳәа ирыҵазҳәақәоз дреиуоуп. Избанзар, убри иара, Ермолаи Кьасыгә-иԥа, анаукаҿгьы, аполитикатә ԥсҭазаараҿгьы илогика ӷәӷәоуп еснагь. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿгьы, ҳара ҳаҭҵаарадырра усаҿгьы, ани уара ахӡыргара улам, аха агәҭаҵәҟьа игылоу, зроль ҳараку, амилаҭ рлахьынҵа аӡбараҿ уакәны, бзиоу иаабо уакәны уҳамоуп, уҳагымхааит. Аҭҵаарадырра-практикатә конференциаҿы иқәгылоз ражәахәқәа рҿы аҵарауаҩ иԥсҭазааратә мҩеи инапы злаку аҭҵаарақәеи рзааҭгылон. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы илагалаз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Ермолаи Аџьынџьал атәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ақәҵарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.